Sisimiuniit tusagassiat aallartipput, isiginnaarluarisi. Katsorsaasunik sinerissami angalasartussanik pilersitsisoqarneratigut katsorsaasarneq ukioq mannamiit akeqarunnaassaaq, tamannalu misiliutitut Kujataani aallartinneqassalluni. Katsorsartinneq tassa imigassamik ikiaroornartumik aningaasanoorajunnermillu imaqartartoq pillugu annertunerusumik sammisaqarfigissavarput. Eqqissiminanngeq. Sikkerninnguaq Lundip eqqissilluni errugassat suliarai. Meeqqami atuariartornissaat meeqqanukaannissaallu isumagereerpai. Massakkullu eqqissilluni angerlarsimaffini isumagaa. Sikkerninnguarli taama eqqissisimatigisumik toqqissisimatigisumillu inuujuaannarsimanngilaq. Imigassap ikiaroornartullu inuunera annertuumik tiguaqqanikuuaa. Tassa eqqartuleraangakku utimut tupigusuttarpunga assorsuaq, imertillunga pavungarujorujussuaq pisaramaarnarujussuanngorlunga, imeruma ikiaroortillungalu allakialluunniit ajoqusersussanngilaanga, nammineq silarsuaraatussavara, imerniartarfiliaruma paari nammineq pigissavara, qitittarfik nammineq pigissavara. Eqqanni peeritsiuaga namminerissaanga soorlu arnarujorujussuaq. Sikkerninnguup inuunini aaqqikkusullugu kommunimut saaffiginnippoq, 2014-imilu Nuummi katsorsaavimmi katsorsartilluni, tamatumalu kingorna inuunera allanngorsimaqaaq. Qaatusimanera uannut annertuumik pilluarnarlunilu nuannerlunilu peqqissiminanngilaq. Peqqissimissutissaqarnanga itertarpunga weekendinaasoq. Oorineq eqqaasimananga, putummarlunnikuunanga, aqagulunnanga, peqqissimissutissaqarnanga. Ataatsinnguamillu, minnerpaamillu, annerpaamilluunniit, qitornakka angutaatigalu inooqatigerujoorlugit eqqissillunga. Assaa inuunerunngitsumik inuuneqarsimasunga ukiorpassuit. Akissaajaatigalugu, kanngunarsaatigalugu inuttut inoqatikka isigisut qanorsuaq pisinnaallunga. Kannguisaqarnanga taava torunnaarakku. Assaa. Takorloorsinnaanngilara taamaaqqinnissaara, kisianni oqarsinnaanngilanga asuullugit. Kisianni siunertarinngilara atueqqinnissara. Qanoq perorsaanermut uanga. Angerlarsimaffimmut allamut appakaatilaariarutta Albertina Berthelsen marloriarluni katsorsartinnikuuvoq, siullermik 2003-mi imigassamut katsorsartissimalluni, kingullerlu pivoq 2012-imi, tassani ikiaroornartumut aningaasanoorajunnermullu katsorsartippoq. Taamanikkut imigassamik atuingaatsiarpunga, taavalu paniga angajulleq najorlugu aqussinnaanngisannillu imigassamut tassa qanorluunniit ila puigu qanoq. Asagaagara paniga imaassinnaasoorlugu taava aqussinnaajunnavikkama nammineerlunga kommunimut saaffiginninnikuuvunga ikiortissarsiortariaqarlunga kommunip oqarfigimmanga toqqagassaqartunga. Inuttaa naamiginnariarpoq kisianni suli sorsuppunga. Asoorneraniit ikiaroornartumut saakkama. Ikiaroornartoq aamma atugarariarlugu aamma unitsikkakku sakkortunerusumik aningaasanoorajunnik nakkarfigigakku. Isumaqarlunga putumananga ikiaroornangalu qaatusimallunga aningaasanoornarama ajunngitsoq. Kisianni takulerpara taamanikkut qanoq sakkortuumik aningaasanoorajunnik nappaatigilersimatigilerlugu meeqqanik arsaagaangajallunga allaat. Taava tassani kommunimi taamatulli piumaffigineqarpunga meeqqakka paariinnassagukkit periarfissamik tunineqarlunga. Sikkerninnguup Albertinallu taama annertutigisumik atornerluisimanertik sumiit aallaaveqarnersoq ilisimaaraat. Meeraanerlunnikuunermik, ataataviga anaanaga najorallarmata pikkunartumik misigisaqartarnikuunermi, immikkoortitaanikuunermi, ajattugaanikuunermi pigiumaneqarnangalu akerartugaasarnerit qatanngutit isigalugit allat pineqartut uanga aamma immikkoorluinnaq pineqartunga. Soorunami aamma asanninneqarpoq kisianni uannut sunniuteqarsimaqaat ajortut taakkua misigititaasarsimasut uannut. Ataatannut kamaqartuugama peroriartornerlukkatta imerajuttukkut persuttaaffimmi. Taava taakku massakkut suliarigakkit, kingunerluutseq gisaanik, Misigissutsikkut nakkaqattaarama. Ukiukillunga kinguaassiuutitigut tungaatigut sakkortuumik annertuunillu eqqugaanikuugama. Taavalu persuttaaffimmi peroriartorneq. Assigiinngitsut aqqusaarsimatillugit sakkortuumik tassunga nakkarnartarami. Katsorsartittartullu taakkuusarput atornerluiffiusumi peroriartorsimasut, tamanna Nuummi Katsorsaavimmiit misissorneqarsimavoq. Tassa katsorsartittartut 90 procentii meeraanerlunnikuusarsimapput. Kinguaarinni arlarinngortuni ilaatigut takusarparput. Ileqquliussimasut immaqa ilaqutariit ilaanni taamatut atornerluisuuneq. Ilarpassuisalu immaqa misigisarlugu ileqqussamisulluunniit isigalugu taamatut imigassamik ikiaroornartumillu atornerluineq. Tamannalu ukiorpassuarni katsorsaasumiit ilalerneqarpoq. Ataasinnguamilluunniit naammattuinikuunngilanga meeraalluarnikumik atornerluisunngorsimasumik. Tassa atornerluineq utoqqammavigigamiuk meeraanermi atugarisimasat. Imminut ataqqinerup, imminut tatiginerup, kanngusunnerup, imminut pisuutinnerullu allisarneri tassa taakku utoqqammavigaat. Katsorsartereernerullu malitsianik takunnilluarsinnaanngorneq pereersunullu unittooqqanerit pisuutitsinerillu iluaqutaanngitsut uku arnat marluk paasisimavaat. Malugeqqunerit, tusaaqquneri, nilliaateqarneq asanninnermi qanilaarneqarnissamik taava kukkusumik atorlugu angutit assigiinngitsut ilagisarsimavakka, assersuutigalugu uffalu taakkunani ujartornagu asanninneq. Siullermik pisuutitsisuuvunga aap, anaanakkut aamma ataatakkut aamma inuit taakku soorlu taamatut kamaqarlunga. Taava qaatusimanera sivitsoraluttuinnarnerani imminut ilisimaariartorninni sakkussarpassuillu atornerani paasilernikuuara pisuutitsisinnaananga uanga nammineq akisussaaffigalugu taakku misigisimasakka qanoq uku anigorniarniarikka. Qanoruna uannut ikiortussaasunga. Suunuku sakkussaq atortussaagakka. Taakku ilisimalerneranilli tassa ullormiit ullormut inuunera ingerlaterujoorpara. Imminullu suliarinermi qujamasunneq aamma pigilerneqartarpoq. Atuisooqatigisimasama ilaat ulloqartarpugut eqqartuilluta nammineq oqartarpoq. Assaussi uffaana taamaalissanngitsutit ingasannikuungaaravit, uanninngaanniilluunniit ingasannikuungaaravit, tupinnaqaatit, sunaaffa taamaalisinnaavutit, taava silattuarisarpunga assaa. Imminut naapikkorittunga. Imminut tupigisarpunga aammalumi nalunnginnatta tupigisarpaat siullermik inuunera taartuugami, oqaasertaqanngitsoq, qalipaateqanngitsoq, misigissuseqanngitsoq. Massakkut mumingani tamaasa pigigakku qalipaateqalerlunga, oqalukkusuinnalerlunga, qujasarpunga taama atugaqarsimagama. Nukittorsaatigeqaakka, soorunalimi anniarfeqarlunga nakkarfeqartarpunga. Kisianni oqareernittut sakkussakka taakku atortillugit aniguiniarnera oqittarpoq. Imminullu nersualaarnissaq Sikkerninnguamut aamma pingaarpoq. Ullaakkut iteraangatta erninnguarput paninnguarpullu sammilaariarlugit, nerisilaariarlugit, sulaariarlugit imminut piffissaqarfigileraangama tarrarsuusaallugu imminut asallunga, imminut oqaluullunga, isikkoq isigalunga. Soorunami aallaqqaammut sapernarsimavoq Sikkerninnguaq pinnertutut asaannartoq siullermik. Taava massakkut atorsinnaanngorlugu iluaqutaagami imminut nersualaarneq, imminut asaneq, pingaaruteqartorujussuuvoq uanni qaatusimaannarnissannut, sakkunik ullaaq tuniorarneq, nuannersunik ullormut atussavara nuannersumik, angusaqarfigilluassavara, eqquttarput. Sikkerninnguup isiginnaartitsisarneq tarnillu pissusaanik ilisimasalimmik oqaloqateqartarneq iluaqutigilluartarpai. Imerajuttullu imigassartorunnaarsimasut naapittarfiat aamma atuleqqissamaarpaa. Pinngitsoorsinnaanngilara aap, pisinnaanngoqqikkuma aariaqqittalissaanga. Uannut aamma iluaqutaammat, tarrarsorfiummat, asanninneq annertuut tunniunneqartuaannarmat, kiinnerneqarluarnerit asanninneq annertooq misigiuaannarakku. Albertina periarfissanik nammineq ujartuinikkut imminut aamma ikiortarpoq, aaqqaariartarpoq, oqaloqatiginnittarpoq nipilersortarlunilu, katsorsartinninilu pillugu oqalugiartarluni. Tassa siullermik 2003-mi katsorsarteqqaarama, nunaqarfik peroriartorfikora Sarfannguit. Katsorsaqatikkoralu ataaseq oqalugiarfiginikuuarput. Uannut aamma naleqarpoq taanna assut pisuunnguallannarluni. Taava 2012-imi katsorsarterinnerma kingorna højskolimut imminut neqeroorutigisarpunga, ikiuerusukkama uannullu ikiortarama oqalugiarlunga. 2014-imi Nuummi katsorsaavimmi katsorsartittut 248-usimapput. Amerlanerpaallu akuleriisillugit atornerluisuusarput, tassa imigassamik ikiaroornartumillu ajornartorsiuteqartaramik. Katsorsartereernermilu imminut suliariuarnissaq allatullu inuunerup immersulernissaa pingaaruteqartoq aamma ilanngullugu naqissuserneqarpoq. Tassa taannaagajuttarami avatangiisip sunniutai sakkortoorujussuusarami. Nunaqarfinnguaminngaanneertuugaanni imaluunniit illoqarfimmi angivallaanngitsumi. Imaluunniit illoqarfimmi anginerusumiikkaluaraanniluunniit taakkua imigassamik atuinerup, ikiaroornartumillu atuinerup kingunerisaramiuk aamma ikinngutit ila avatangiisit atornerluisuunerup kinguneranik avatangiisit taakkununnga aamma tulluarsalertaramik. Taava taakkua avatangiisit arlaatigut killilersimaalernissaat imaluunniit allanik avatangiiseqalernissaq ilaatigut taanna ajornakusoortorujussuusarami. Katsorsariaatsit toqqammaviua sussaava imminut suliariuarnissaq, ulluinnarni inuuneq allarluinnaq, qaatusimalluni inuuniarsarineq taavalu ajunngitsunik eqqarsaateqarluni inuuniarsarineq, pulaffiginiarneqartussaagami taavalu assersuutigalugu ilaqutariit ikinngutit allallu inuunermi suli tassaniippata, immaqa ingutsineq ajortussarsiorneq inunnik allanut nakkarsaaneq ila. Suleqatillugu tassaniippata ulluinnarni positivimik nuannersunik eqqarsarniarneq misilittarlugu tiguarteqqajaannartarami. Katsorsartereernerullu malitsigisaanik inuunermut nutaamut appakaanneq peqqissiminanngitsoq katsorsartinnikut aamma oqaatigaat. Pinngitsuuisinnaajunnaarsimagaannilu katsorsartinnissaq kaammattuutigaat. Kanngunanngilaq, aamma ersinanngilaq. Soorunalimi nakkarsimagaanni qanorsuaq, suna tamarmi ersinartutut ittaraluarpoq, unali alloriarneq siulleq tigugaanni tassa nuannersorujussuuvoq inuuneq taamaattoqqarnikuullugu. Peqqissiminanngimmat ullaat tamaviisa weekendioreersoq weekendiunngikkaluartumilumi peqqissimissutissaqarnanga. Ullumikkut pilluarlunga inuuvunga imerneq ajorama, ikiaroorneq ajorama. Inuunerunngimmat paaseqqunaraluarpoq meeqqanut inersimasunut utoqqarnut kimulluunniit. Inuuneq qaatusimalluni pilluarnarnerullunilu ajunnginnerullunilu akissaajarfiunngimmat. Sapaatip akunnera tulliani katsorsaasarneq aamma nangeqqissavarput, tassani qanigisaasut sunnertittarnerat, katsorsartereeraluarluni atuisunngoqqittarneq kiisalu katsorsartittarnerup akeqarunnaarneranut isummat assigiinngitsut aamma tusarumaarpagut. Sisimiuni timersortartut 2015-imi angusimasaat nersorniarlugit ileqquusoq malillugu Qeqqata Kommunia kunngit pingasut ulluanni timersortartunik kajumissaasiuvoq. Malinnaavugullu. Timersoqatigiiffiit kajumissaaserneqartut ataasiakkaarlugit matumani taagussanngilagut, kommunimiilli oqaluttuarineqarpoq 2015 ingerlanerani nunatsinni pissartanngorniuttarnerni assigiinngitsuni kuultit 290 Sisimiormiunit pissarsiarineqarsimasut ukiup siuliani sanilliullugu 67-inik amerleriarsimallutik. 2015-imi sølvit 125 pissarsiarineqarsimapput ukiup siuliani sanilliullugu 14-inik ikileriarsimallutik. Kiisalu bronzit 148 pissarsiarineqarsimapput ukiup siuliani sanilliullugu aamma 14-inik ikileriarsimallutik. Maluginiagissaavarli kuultinnattut amerleriangaatsiarsimammata. Soorluli tojujuaannartut, trejujuaannartullu tassuuna kisitsisaatigut takuneqarsinnaasoq etinngorrassimasut pilluakutsooritsi siuariarsimasut taamaalissut. Kommunip timersortartunik kajumissaasiisarnera 1999-imi aallartinneqarmalli angusarineqartartut pitsanngoriartuinnarsimasut ukiut tamaasa kajumissaasiisoqaraangat takuneqarsinnaasarpoq. 1999-imi ujammit kajumissaatit katillugit 116 tunniunneqarsimapput 2015-imilu 563-iullutik. Tassa taamanerniit katillugit 5070 tunniunneqarput, kuultit 2039, sølvit 1640, kiisalu bronzit 1391. Kajumissaatinik tunioraasoqarneranut akunniliullugu erinarsortoqarlunilu aliikkusersuisoqarpoq. Ungasisorsuarminngaanniit allarpunga kisianni kalaaliuvunga. Atiarsuiaama. Tarraa takuakku. Tupaqaanga uumma. Ilisarnakingaarama ila. Appapapi, papi, kuuju, papi. Bing! Tappappat. Naami. Kajumissaasiisoqarnerani pissangagineqarnerpaat kingulliullugit suaarutigineqarput. Vivi G. Lennert, taekwondo klubbiminngaanniit. Ukiumi ataqqinaami pissarsisoq tassaavoq Sisimiut Taekwondo Klubbimeersoq Vivi G. Lennert. Ukiuni arlaqalersuni timersoqatigiiffimmini siulersueqataanikkut annertuumik sulisimavoq angajoqqaatut tapersersueriarluni kingornatigut aamma sungiusaasunngorsimalluni. Pineqartoq maliueqqusaartuunngilaq, anneruniartuunngilaq, ataqqineqarnissanilu aamma pinnagu kisiannili inuttut timersoqatigiiffimmut tassunga tapersersukkami annerpaamik suliniuteqarnissaq tunngavigalugu suliniuteqartuuvoq. Vivi pingaartittuusimavaa peqatigiiffimmini atugassarititaasut pitsaasuunissaat pissuserissaartuunissarlu kattuffimminnullu sunniuteqarniartuartarsimavoq. I-68-iminngaanneersoq Inuuteq Heilmann. Siunissamut piukkunnaatilittut tassaavoq aallussilluarluni assammik isikkamillu arsartartoq S-68-imeersoq Inuuteq Heilmann. Qularnanngilluinnaqqissaarporlu pikkoriffini ingerlateqqikkunnigit aamma Kalaallit Nunatsinni siunissami taamatut piukkunnaatilittut pikkorissutut aamma ingerlajumaartoq. Inuuteq inuusuttuaqqanut naligisaminullu maligassiuilluartuuvoq. Sungiusariartuartuuvoq malinnaalluartuullunilu. Sungiusarnermi unammersuarnernilu pissuserissaartuulluni U16-illu nunanut allanut unammisartuini ilaasalereersimalluni. Maannaqqussavarput Jens Ove Heilmann S-68. Sungiusaallammattut toqqarneqarpoq ukiorpassuarni S-68-imi ilaasortaq Jens Ove Heilmann. Piffissarlu annertooq atorlugu sungiusakkanik pingaartilluinnaqqissaarlugit sungiusartarsimavai ukiugaluaruni, anorersuaraluaruni, sugaluaruniluunniit aammalu aasakkut seqinneraluaruni, sialleraluaruniluunniit ukioq kaajallallugu taamatut sungiusaasartoq. Ukiuni kingullerni nipaalluni assammik aamma isikkamik arsartartunik sungiusaanermik ingerlatsiuarsimasoq. Sungiusartagailu ukiuni makkunani pissartanngorniuttarnerni angusarissaartalersimapput ujaminnattalerlutillu. Maluginiarneqarluaramilu nunarput tamakkerlugu aamma sungiusaallammattut toqqagaaqqammerpoq. Taakkulu Qajaq Sisimiut meerartaaninngaanneersuupput. 2015-imi Sisimiuni timersullammattut toqqarneqartut tassaapput Qajaq Sisimiut meerartai inuttaralugit Isaias Berthelsen, Aputsiaq Davidsen Kleist, Mika Ineqo Poulsen, Angutimmarik Simson Olsen, Rebekka Dahl Inuusuttoq, Karl Kristian Johansen, Hans Kristian Berthelsen, Nick Tobiassen, Hans Henrik Markussen, Akamalik Enoksen, Nick David Kruse kiisalu Jens Kristian Davidsen. Ilaanniuna timersoqatigiilluni ataatsimut qassersuugaluarluniluunniit pingaartupilorujussuusoq ikioqatigerujoorluni timersornissaq. Qajaq Sisimiut meerartai ukiuni arlaqartuni angusarissaartarsimapput taamatullu aamma 2015-imi. Naggataatigut kunngi pingasuni Taseralimmi mitaartunik unammisitsisut takussavagut, taakkuuppullu unnuk manna takutissinnaasagut, unnussiorluarisi. Qanormita, pissanganaq, angaajarlusi. Kinaavi? Oqarniarput. Tuunngornini pilluarit, qanoq ippa? Ajunngilaq. Ukiut tamaasa mitaartarpit? Suu. Etsinngornini pilluarit, kinaavi? Qanoq ippa ajugaalluni? Ukiut tamaasa mitaartarpit? Aatsaat misilippiuk? Trenngortut pilluarit. Nuannerpa mitaarluni? Toorneq, trenngortoq. Qitivataaravit nuannerpa? Mitaartut allat ersinalaarpat? Mitaartittuaannarpiuk? Oqalulaarniarit. Aatsaat misilippaa. Illimmi mitaartarpit?